Unnuk aallakaatitsinissatsinni arnat imaannaanngitsut marluk maani pulaartorisussaavagut. Tassa palasi januaarip naappat soraarninngortussaq Ima Paasliu maani siullermik isersimasorissavarput, tikilluarit. Uin. Aallakaatitallu naajartulernerani qilaatersornermik, tivanermik, inngernermik taaguuteqarpassuaqarpoq ilinniartitsisartoq Pauline Lumholt Paaliit aamma pulaartoriumaartillutigu. Isiginnaarluarisi. Siullermik Ima, tassa sapaatiummat kingullermik naalagiartitsigutit. Tusarnaarlugu malunnarpoq inuulluaqquserpalaartutit qutsateqarlunillu. Ja, tassami. Ima, soraarninngulerputit, taanna qangali pilersaarutaareersimava? Soraarninngujaalaarpunga qaammatit arfineq-marluk. Tassa eqqarsaatiginikuugaluarutigu una maani utoqqalisassalluta, 65-ileeriaruma. Kisianni tassa Jensip puai pitsaarpiarneq ajoramik. Taavalu ukiup nillernera sapileriartuaarlugu. Taamaattumik tassa aalajangersimavoq, uanga aalajangertigut aalajangiuppara Danmarkimi taanna nillinnginnerummat aallassalluta. Taavalu iluatseriaratsigu illussarput siusinnerusukkut soraarninnguinnalerpunga. Tassa pilersaarutaavallaanngitsumik siusinnerusukkut. Suu. Qanoq ilillutit palasinngornissaq aalajangiunnikuuit? Tassa inuusuttuaraallunga immaqaluunniit immaqa meeraallunga aalajangiutereersimavara palasinngornissaq. Ataataga aamma palasiugami, taavalu vicestaatsprovstiulluni ukiut kingulliit avannaani kingullermillu Kujataani. Taava qularnanngilaq nuannaartorisimassavara, taavalu inuusuttuaraallunga oqarfiginikuuara uanga nammineerlunga kalaallini arnani siulliullunga palasinngorniarlunga. Taava tassa siunniusara taanna ingerlaannarsimavoq. Kisianni ataata pakatsissutigisaanik realeksameneqareerama imaattoq. Qallunaat pisinnaasakka ila naammanngimmata gymnasiarsinnaannginnama taava Qallunaat Nunaanni 1-årig huseriarlunga seminarimi atuarpunga. 70-imilu ilinniartitsisunngoriarama taamanikkut ukaliusaq nutaajusoq ilinniartitsisunngorpunga tassani. Ukiut 13-it, 15 missaani ilinniartitsisuullunga. Taava tassa kalaallit aamma nunaanni palasissaaleqineq ingerlaavartuugami. Eqqaamasarpara meeraalluta ataata ilaannikkut Uummannarlu, Qeqertarsuarlu, Qullissallu ataatikkut palasiuffigisarai palasit feriarsimagaangat tassa. Taamaaqattaartuaannarami ila. Taava 83, ja, 83, 83, 84 immaqa. 85-imi. Aasiit kalaallit palasiit nungukkiartuaaleriarmata periarfissinneqaratta. Neqeroorfigineqarluta atuarsinnaasugut palasi piumagutta. Ilinniartitsisut pingasuulluta tassa Ilisimatusarfimmi atualerpugut ukiut marluk. Taavalu atuarnerma nalaani uanga Nuup palaseqarfiani ajoqiullunga. Asta Skifter Goldbach peqatigalugu tassa palasissamut atuaatigaluta ilagiinni sullissineq malittarivarput taamaasilluta ukiut marluk. Ukiut 22 palasiuvutit, kingumut qiviarutta suut misinnarnerusutut taasinnaavigit? Amerlasoorpassuarnik ila eqqaasassaqarsinnaagaluarpunga kisianni tassa suliaq nuannaralugu ingerlassimavara taavalu aamma isumaqarlunga tamatigut qilanaarlunga ila suliartortarsimallunga aammalu nuannaarlunga suliassara ingerlattarsimallugu una ilaannikkut aamma soorunami palasiugatta inuunerup ingerlarnga malinnaaffigisorujussuugatsigu. Aammalu inuuneq imaaginnarneq ajormat ila aamma oqimaatsut suliassaasarput soorlu toqukkut qimagunnerit imaluunniit arlaatigut ajutoornerit suliassarisarlugit taamaattumik immikkoortitersinnaarpianngilanga suna eqqaamalluarniassallugu imaluunniit suna eqqaamanerunerlugu tamarmik nuannaarlutik suliffiummata. Kisianni qularnanngitsumik immaqa eqqaamannerpaajusimassannguatsiarpat palasinngortitaanerit. Suu, tassami meerapajaajullungali ila, siunniussarigakku taamatut imaattornera, atuareerlunga naammassillunga, palasinngortitaanera, nuannaarutigisorujussuusimavara assut. Aammalu ataataga taamanikkut toqoreersoq eqqarsaatiniitissimallugu tassa neriorsuutiga naammassigakku ataatamut naak toqoreeraluartoq kisianni anaanaga soorunami ilaagut taamanikkut, palasinngortitaanini taavalu qatanngutiga aamma Jens Christian massakkut Danmarkimi kalaallinik palasiusoq aamma ilaalluni. Uani palasinngorniarnernut, ataatavit taamatut, ingerlaaqattaarluni imaluunniit nuttarluni sulisarnera palasissaaleqineq eqqarsaatigalugu imaluunniit palasissaaleqineq pillugu, taanna, matussuserniarlugu, sulivit imaluunniit anersaakkut suliaqarnissaq, inulerinissaq, taanna aamma, una, arlaatigut. Ia. Immaqa imatuunerusoq oqassaanga, immaqa inuit qanillugit sulinissaq taanna, pingaartissimavara. Aammalu, inuit oqaluttuassartai aamma inussiarnersuusarama inuit, oqaloqatigissallugillu aamma nuannaralugit taamaattumik. Imatut, ataatamut neriorsuutaannaanngilaq ila kisianni, inuunermi suliffittut, oqaatigissavara inuit qanillugit sulinissaq pingaartissimagakku. Tassalu sapaatiummat, naalagiartitsineq kingulleq ingerlappat. Imaat qularnanngitsumik eqqarsaaterpassuit kaavilukaarsimassapput ilinnut qanoq misiginarpa ukiorpassuit taamatut sulereerluni ilagiinni naggammik oqaluusilluni? Qamani attortisimanarpoq assut. Aamma eqqaasassat amerlammata. Aammalu qujasutissarpassuummata, ilagiinnut. Aammalu, inuinnarnut, oqaloqatigisarsimasannut assorsuaq, qujassutigiumasakka tunniukkusukkaluarakkit aammalu, tuppallernarlunilu pigami inuppassuummata, inuppassuit naalagiarmata taavalu aamma, ilagiit sinnersaat katersortarfimmi imaattortut, kaffisortitsisut peqataaffigalugit assut tulluusimaarnarpoq qujanarlunilu. Tulluusimaarnaq qujanaq taakku qamani, silatitsinniipput inuulluaqquniartut qutsaviginiartutillu maanga aggertut. Naggataavitsigata, naalagiariartaaseq ukiuni, qangalili taamatut ingerlanneqartartoq inuusuttuni, piffissani qanittuunngitsumi sivisuumili uparuarneqartarpoq, qangarnisaannerarlugu. Illit tamatumunnga qanoq, isumaqarpunga. Isumaqarpit? Tassa ila ineriartorneq sukkasuujuvoq ila. Allanngoriartornerit suna tamarmi sukkallutik. Kisianni aamma inuk, periarfissaqartariaqarpoq eqqissinartumi, imaattorneq isersimaffissaqarsinnaassasoq ila. Oqaluffimmilu eqqissinartumi, isersimasinnaavoq. Nipiliortut akornanniinnani taavalu tassani immaqa anersaakkut qamani misigissutsit, pigalugit Guutimut, saaffiginnissinnaaneq, atussallugu, periarfissaasoq taanna uanga isumaqarpunga, ajorinngilara. Aamma pisariaqanngilaq ila imatut, suna tamaat allanngortitissallugu. Oqarsinnaagaluarpunga soorlu, namminersornerulernersaq aallartisarnialermat ila. Taava inuusuttut immaqalu aamma, maani 20-30 tungaanut ingerlasut. Upperisarsiornermut soorlu ila imaapajaarlutik pigaluarput. Soorlu ajoriniarsaralugu taavalu kingumut ila qiviaqqajaallutik. Sorlartik ujartutut illugu. Kisianni aamma maani ikerinnaannarmi ila inuit ingerlasinnaanngillat. Taamaattumik aamma ukiuni kingullerni immaqa oqarsinnaavugut 15-ini. Aamma siumut oqaluffimmut imaluunniit ilagiinnik imaattornerit. Qanoruna, soqutiginninnerit alliartoqqilerput, massakkullu aamma ilaqutariinnguit soorlu meeqqaminnik nassarlutik, soorlu oqaluffimmi naalagiariartortut peqataasartut nuannaarutigisarpakka assut, aamma meeqqat mikisuunerminni ilinniassammassuk ilaa oqaluffimmi qanoruna pissusilersorniartugut. Ima peqqinnermik kissaallutit qujavunga pulaartorusinnaagatsigit, ingerlalluarinalu. Uattaaq qujavunga. Ja, ingerlalluakitsorniarna. Qujanarsuaq. Qujanaq. Qujan. Pali tikilluarit. Qujanaq. Taamannaguna imaattoq, qilaatersorniaraanni suut tunngavissatut nalunngittariaqartut? Tassa periusissat taakkua tunngavippiai taavalu timip aalariaatissai. Saanut tunngaviusussat taakkua naqqaninngaanniit pimoorullugit sungiusaqqaartariaqarput. Soorlu assersuutigalugu immissaguit imaluunniit tivassaguit taava nissutip peqilaassavatit ilaa. Uunga. Ja. Taavalu eqqut avammoortilaarlugu, taavalu timit siumut peqilaarlugu aamma taamatut. Taavalu talitit uunga. Uunga. Ja. Taava tassa qilaat imaalissi maannassavara. Taavalu kattuk nammineq inississuaq. Taava taamaalillutit ima katuarnissavit rytmia. Tassunga timinnut isertinniarsarissavat soorlu assersuutigalugu Avanersuarmiut imaattarput. Qanoruna. Ta, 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 ta. Soorlu taamatut. Yes. Piffissangaatsiarsuaq atussaguatsiarpaa ilinniarniarlutit. Suu. Uatsi pujorallaannarlutit. Qujanarujorujussuaq. Ingeriarlutit. Ja, qujanaq. Paali, tassa ukiuni arlalippassuarni qilaatersornermik, tivanermik. Taamatut ilinniartitsisarputit illoqarfinni najortakkanni assigiinngitsuni. Maannakkut Nuummi una qaammat aammalu februaarip ingerlanerani aamma marsillu ingerlanerani. Sooq maannakkut maanga anguppit? Tassa siullerpaamik una anguniagaraara. Tamaannassutigaara assigiinngitsut, tassa imaappoq juullisioriartarpunga ukiut 46-rsui juullisiorsimannginnama Nuummi. 1963-imilu aallarama taava aatsaat juullisioqataaqqippunga maani. Tamannalu assorsuaq nuannerpoq, alianaaqqaaq. Taava kisianni aamma nunani allamiut Soorlu massakkut Frankrigimi ukiut kingulliit pingasut sisamat suleqatigisarnikuuakka isiginnaartitsisartut. Taavalu peqataasarpunga nunani assigiinngitsorpassuarninngaanniit aggersut ataatsimoortillugit isiginnaartitsinermut takutitsinermullu sammisaqaraangata ilaasarpunga. Taava massakkut aamma meeqqat taakkua tassani isiginnaartitsivimmi aamma meeqqat ilaasaramik. Ukiup aappaa taanna allortarlugu meeqqat aamma peqataatinneqartaramik taamaalillutik sungiusartinneqarlutik isiginnaartitsinermullu takutitsinermullu. Taamatut ilinniartitsinerni qanoq inunnut sunniuteqartarpa? Ila qilaatissorneq tassa ila kulturitsinni qangarsuarli kristumiussutsit peqqorneqarnerani qanoq ajattuusimavoq aammalu kitaani atorunnaarneqarluni. Ja. Taamatut sungiusarneqarami qanoq tigusarpa? Tassa nalunngereerparput massakkut ullutsinni ilaa. Ineriartorneq assigiinngitsorpassuarnik nassataqarsimavoq. Taava nalunngereerparput massakkut qanoq timip aalanera pingaartigisoq. Aalatittuaannarnissaq. Taavalu timi aalatittuaannaraanni taava qarasaq aamma eqqarsartittarpaa. Taamaattumik soorlu assersuutigalugu meeqqanut ilinniarnissaminnut sunulluunniit atuarnerminnut sunulluunniit ilinniarnissanut atuarnissamut taanna aqqut pitsassuuvoq. Qallunaatut oqartarput motorik, meeraq motorikkeqarluaruni. Aamma inersimasuusinnaavoq. Taava qaratsap sulilluarnissaanut ingalluni nukittorsaataallunilu sukkalisaataassagami. Anersaakkummi? Anersaakkut aamma pingaartorujorujussuuvoq, soorlu nalunngilarput imaat nunatsinni ineriartornerup nassatarivaat eqqissiviinneq imaluunniit ajornartorsiut assigiinngitsorpassuit nalaasimavugut ukiut kingulliit 30 ilaa. Taava ajornartorsiutit artuleraangamikkit ilaa taava immaqa nuannerpallaanngitsunik sangusarput ilaa. Tassa nalunngilarput una eqqarsaatiginagu imaat tivaneq imaluunniit immernermut pisarneq upperisamut tunngassuunikuusimanera. Taanna eqqarsaatiginagu kisianni inuup anersaavanut. Upperunut uppinngikkunniluunniit. Inuup anersaavanut assorujorujussuaq pissassaataagami. Taavalu aamma meeqqat sungiusartarnerani malugisartagara tassa taanna. Ullumikkut nunatsinni pisariaqartittorujorujussuarput inuup nammineq imminut tulluusimaarutiginissaa, inuup nammineq tatigilernissaa, tatigillualernissaa, aatsaat tatigillualerutta sunaluunniit ilinniagassavut suliassagut sunaluunniit kusanartumik nuannersumik ilaa suliarisinnaavagut. Tassa kisianni immernerup tivanerullu aamma una ilagigamiuk. Inuk tamaat sanarfineqarpoq, sulivoq, anersaaq sulivoq, inuk nuannaalertarpoq, timerput oqilippaat aamma tarnerput oqilissooq, eqqarsaaterpassuit oqimaatsorparujussuit aniatinneqassapput. Paali, illit taamannak qilaatersortarneq soqutigisara sumi ilinniarpiuk taamani? Tassa siullermik imaat Avanersuarmiilluta aallartippunga, tassa paasileriartorakku immiussaqattaarnikuuvunga immertaartunik taavalu apersuisarlunga ilisimasaat taakkua sapinngisamik tamakkiiniarsaralugit. Tassa ilisimasassarsioqqaarlunga. Ilisimasassarsioriarlunga kisianni soorunami aamma erinaat tusarnerisorujorujussuakkit, nuannarisorujussuullugit. Paasileriartorpara imaat immerut imaluunniit immertartut tivanerluunniit immikkoortiterneqarsinnaanngitsoq. Inuit ilaasa soqutigisarpaat taallaat kisiisa, ilaasa erinaat kisiisa, ilaasa allatullu ilaa immikkoortitarlugit. Kisianni tassa tivaneq immernerlu nerup inuk tamaat iluaquseramiuk. Taamaattumik paasilersimavara meeqqat soorlu assersuutigalugu Avanersuarmi atuarfimmi ilinniartinneqanngillat. Aamma utoqqarninngaanniit aamma imanna ilinniartinneqanngillat pissutigiinnarlugu ajoqersuiartortitani ima pineqarnikuugamik. Tassa kuisikkussi tamakkua sammiunnaassavasi. Isumaqarpit meeqqat atuarfianni aamma ilinniartitsissutigineqarsinnaasariaqaraluartoq? Soorlu annikitsuminiaraarsuaq una eqqaamasarparput soorlu uagut meeraagallaratta. Atuarluta aallartikkutta arfineq-pingasunut aallartikkutta taava unaminiarannguaq erinarsorneq. Ilaannikkut erinarsuummik tusiumilluunniit aallartissutigisarparput. Kisianni uuma sunniutigisinnaasaa annertussusia. Nipi kisimi atunngilaq soorlu taamanikkut meeraagallaratta ilaa. Erinarsorutta qiimmaallassuugut. Taavalu aamma nuannaalerluta. Tivanermi imaluunniit immernermi timi tamarmi nipi inuup qarassaa piorsarneqarpoq, ineriartuaartinneqarpoq, tarnimullu oqilisaataasorujussuullutik tamakku tamarmik. Taavalu aamma nukiit atoraanni suli immaqa pingasoriaammik tallimariaammik nukiit uagutsinnut timitsinnut imaluunniit anersaatsinnut nukittorsaataassapput. Tassa nalerpassuaqarpoq tivasarneq immertarneq. Nalunngilara uigaluit palasiusoq. Ja. Taava illit qilaatersornermik nuannarisaqartuutit. Arlaatigut aporaattarnikuuisi? Naamerluinnaqqissaaq. Immaqa aamma uigaluappit immaqa soqutigisaasi iligisimannguatsiarpat? Eqaatsumik eqqarsartariaaseqaraanni ilaa. Taava uninngaannartumik eqqarsartariaaseqaraanni taava immertarneq sivanerlu tassa imanna isumaqarfigissavarput kuisimanngitsorsuit ukua piisussagatsigit ilaa. Kisianni tassa ingerlasimavugut ineriartorsimavugut ukiut kingulliit pingaartumik 30 ingerlanerini ilaa. Aqajaroq pivarput taamarujoorujussuaq ilaa. Atisassagut suna kusanaatissavut sorpassuit qaagit qallikkut pivagut sakkortoorsuarmik aningaasat sorpassuit. Kisianni innuup anersaavata piorsarneqarnissaa. Tassami uanga misigisarpunga annikippallaartumik aamma pineqarsimasoq ilaa. Ukiut kingulliit ingerlanerini. Taavalu aamma una pingaartoq, avataaninngaanniit kulturinik allaninngaanniit sunnerneqarsimanerujussuarput ilaa. Qalliuallaalersimasoq. Taava immitsinnut aamma ilisariartortalertariaqarpugut kulturerput sunaanersoq aamma avataaninngaanniit apeqqutigineqartuarpoq kalaallinut kulturia sunaasoq una. Naatsunnguamik. Qilaatersorneq siunissaqarpa? Ja, tassa uanga taanna sungiusaasarsimanikkut taanna uppernarsivara. Meeraatigut inuusuttullu killissinnaatillugit. Killikkaangatsigit killitsillutillu qamanngarujussuaq. Qiimmattarput sussaajunnaarlutik. Tassa pisariaqartitaat tulluusimaarutigineq nammineq kulturit piisap takutinnissaa imaluunniit nammineq ilisarinissaq. Imaluunniit siulersuatta taanna periaasitoqaat immaqa qanoq qiteraleeqatta iluaniittoq tigugaamikku immaqa ilisarisutut ittarsimanerpaat. Ila. Tassa uanga taannarpiartoqqissaaq malugiuartuagara pingaartumik meeqqanik sungiusaagaangama ilaa. Oqaatsilluunniit atortariaqanngilagut. Qamanngorujorujorujussuarminngaanniit imminnut ilisarisarput. Taavalu tassa pingaartoq aamma taanna siulitta qanoq issusaanik, qanoq eqqarsartariaasaannik ilisarisaqarnissarput, aamma ilisimasaqarnissarput. Soorlu assersuutigalugu Islandimiut pingaartittorujussuuaat nammineq oqaluttuatoqarsuatik. Eriagilluinnarlugit, atuarfimmi tamaviaarullugit, inuiaat tamarmik ilisimalluassammatigit. Uagut aamma taamaaliortariaqarpugut allatut erneqaaq, siulitta periaasii oqaluttuassartaa ilisimanngikkutsigu aamma imminut tamaassaagut. Kinaasugununa. Ila. Ja. Paali, nuanneraluaannaraatit, aamma piffissarujussuaq atorlugu eqqartuisinnaaluarpugut qilaatersortarneq pillugu. Qutsavigissavatsigit, pulaartorisinnaagatsigit, oqaatigissavarpullu Kattornannguaq, Erniinnannguaq, nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit. Apulu Jeremiassen saqqummiisoralugu Qanorooq aallartissammat ullumikkut maanngaanniit qutsavigaassi. Unnussiorluarisi.